Uy, azul a mtati, manik a tgam, manik a tgamt, is kullu tfjijm, is kullu tfjijmt, is kullu tgam miyyan ɛla xir, is kullu tgamt miyyan ɛla xir, wa daiman taḥta ciɛar fjij a wddi ɣilli tra trat ukan. Aytma d istma, brrkat tiklit yaḍnin ɣ lqanat nnun, lqanat n Aslal. Brrkat ad didun ntnaqac lmawaḍiɛ, ar didun nsawal f tɣawsiwin lli stawhmmanin. Lmawḍuɛ n ɣassad aytma d istma d lvidyu ad ur iga rradd f ḥtta yan, ur iga tajmaɛt ittujjn i ḥtta yan, walakin iga lvidyu lli mi ar ɣar skarɣ zud lvidyu ad kaygat luqt ad ɣ usggwas. Maci asggwas ad a izwarn, ula asggwas ad ara igru, iɣ t inna Ṛebbi, iɣ iṭuwel Ṛebbi lɛmr. Lmawḍuɛ n ɣassad iga-t iḍ n yennayr. Ma iga iḍ n yennayr ad, mani d ikka iḍ n yennayr ad, max lliɣ a nteḥtafal s iḍ n yennayr? Kra n midden ar ttṣerrafen kra n lmuɣalaṭat, ar ttṣerrafen kra n lekdub, kra n ttaṣawwurat lli darsen illan ɣar ɣ ddmaɣ nnsen, ur ssneɣ mani ɣ a tent id ttawin, walakin ad ten ihdu Ṛebbi, liannahu ttarix iɣ ra gis isawr yan, ixṣṣa-t a iḍrs iɣr lḥaqaiq ttarixiya. Lvidyu ad d lmawḍuɛ ad ur fllas sawlɣ, ɣilli ɣ cnubcɣ aggɣ-nn, ɛawdɣ aggɣ-nn, ẓrɣ mnnaw lḥwayj lli ittiran f lmawḍuɛ ad, d mnnaw midden lli isawln f lmawḍuɛ ad. Iḍ n yennayr iga iḥtifal bil ard. Iḍ n yennayr dars yan lḥadat tarixi illa qbel lislam. Walli t igan iga-t annahu imaziɣen ɣ lɛahd n ugellid, agellid. Maci lilah ɣikelli ttinin lbeɛḍ n midden, ad ten ihdu Ṛebbi. Agellid. Agellid iga-t lmalik. Lmalik Cicung lli s ttinin ikkan yumẓ akal n Tmazɣa neɣ d Camal Ifriqya, ɣ uzmz ann illa imikk ad intl n ccḥut n waman, illa imikk ad intl n ljafaf, bdan ikaliwn ar gisen ttidrusn waman, ar asen ttbayan lhmzt mani ɣ tlla, ar asen ttbayan ɣ ammas kkatint ikaliwn n lfaraɛina. Lfaraɛina lli igan ɛakudan quwwa la tuḍahiha quwwa ɣ iggi wakal. Lfaraɛina ɛakudan limbraṭuriya nnsen tga ma bin limbraṭuriyat lli ceddanin, lli ganin mutaṭawwirin ɛilmiyan u tiqniyan d maɛrifiyan. Cicung ar asen ttbayan waman n wasif Nil, aw ma yusemma ɣilad Nnil. Ar asen ttbayan waman ɣin, lintiɛaca n lfilaḥa ɣin a ɣ ra ttili. Isker i lmadint yat lḥerb, llan midden lli ttinin bi annahu ittuskar yat lḥerb, donc ikcem s tukkimt d imaɣn d asmitu s ammas n wakal ann, bac a istawla f lḥukm ɣ lɛahd n lfaraɛina. Is tssent ma igan ad testawlat f lḥukm n lfaraɛina ɣ uzmz ann, hati yat lḥajt nit bahra iceddan ad tga. Bon, tlla nnaḍariya lli ttinin bi annahu ikcem s lɛunf, tili nnaḍariya lli ttinin bi annahu ittdrrj ɣ ammas n lmaratib n lḥukm aylliɣ ilkem, a isers lusra 21 ɣ lfaraɛina a kullu gin imaziɣen. Mayad ar t ittbat ttarix s lkitabat lli illan ɣ ugens n lahramat. D mayad ar ittutbat s lbab lli isker, yat taggurt lli isker Cicung ɛakudan, yara gis lintiṣarat nns lli mu isemma Bab Nnaṣr. Taggurt n rrbeḥ. Taggurt ann hati tlla nit sul, tbidd ukan sul, tlla ukan sul ɣin, ittira kullu gis ɣaylli gis ittiran. Nack-id s yat tɣawsa yaḍnin bi annahu lqiṣṣa yad hat ur tga qiṣṣa xayaliya, wa innama tga qiṣṣa waqiɛiya, d ccxṣiya n Cicung hati ttubdar ɣ Ttawrat lli igan yan lktab zɣ lkutub lli d izzugz Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lmasail ad ur tent id zzeffeɣ nekki zɣ uḥlig inu, ula xelqeɣ tent, ula iffi tent in kra ɣ umeẓẓuɣ inu s lmeḥg n wawal, wa innama gant ḥaqaiq tarixiya, tebtent bezzaf n lkutub, bezzaf n ddirasat lli ittuskarn f mayad. Idan, lweqt lli ikcem Cicung s wakal n Miṣr, ili lḥukm n Imaziɣen ɣ ammas n Miṣr, isker yan liḥtifal s tgella. Ṭabiɛi annahu ra iḥtafel s ɣaylli yujadn ɣ uzmz ann. D aylli f kullu mmaɣn midden ɣakudan ad t igan d tumẓin d irden d tfellaḥt. Isker liḥtifalat ɣ ammas n tmazirt s ccekl ann n tgella. Ɣinna ɣ ibda ttarix n ssana lamaziɣiya. السنة الأمازيغية لا علاقة لها بالدين، لا علاقة لها بالأفكار الميتافيزيقية ولا كرا الحاجة. السنة الأمازيغية دارس العلاقة د واكال. السنة الأمازيغية، إض يناير ور إيكا عيد، وإنما إيكا مناسبة، إيك ذكرى، إيك الانطلاقة ن وسكواس ياضنين، التاريخ ن يان الشعب اللي دار إلا التاريخ، اللي دارس الامتداد التاريخي على طول الزمن. ور إزضار حتى يان أت إمحي، ور إزضار حتى يان أت إنكر. ور د غاسا كا د وشكان ميدن أد ماغن ض إض يناير أد ت حيدن ولا أت مسحن ولا أد اغ ت ستون، ولكن ماخ ميدن اد اللي غران أد سانفن أمزروي اد؟ لأنه أمزروي اد إيكا يان ومزروي اللي د سول إغامان، اللي اغ إترباطن، اللي اغ إزدين د واكال نغ. ساعة نا سول ور نزدي د واكال، أس سول ور نلا. إض يناير إيكا يات المناسبة أر كيس تمكارن ميدن، نوفا د لجدود نغ، نوفا د الوالدين نغ أر تحتفالن س إض يناير، سكرن تاكولا، إيكا يات المناسبة فرحن كيس ميدن. Donc، مان المشكل كيس إلان؟ ور كيس إلا حتى كرا المشكل، زود وكان إغ تعرضت إمدوكال نك س إمنسي، تشم إمنسي، تزالمت إيط، تنكرم تحوشم. عادي جدا، ور كيس إلا حتى كرا الإشكال. Bon، ماخ اللي غ تحاربن ميدن اد إض يناير؟ ميدن اللي تحاربن إض يناير ور تحاربن المناسبة ن إض يناير فقط، وإنما تحاربن الامتداد التاريخي ن إمازيغن. أشكو الساعة نا نكيس إض يناير اد، را نكيس يان الشعب التاريخ نس، نكساس إزوران نس، إذن أر ت ين نفلا إيكا تالكارطونت إخوان، ور سول دارس إلا كرا ما ت إتعمارن غ وكنس. إذن ختا تكا يات الحرب اللي يكان ممنهجة اللي د إكان غيد غيد غي أفد أد نغن كل ما دار تلا تزدايت تمازيغت. إض يناير أيتما د إستما إيكا المناسبة ن الفرح، إيكا المناسبة أر كيس تمكارن ميدن، كتين د أكال نسن، رارن الاعتبار إ تيوغا د المصدر ن الهوية نسن.